Tripura hastini Tripura sarak belai kino tong kesepti jeng zalki matongo ukok no kebo ihi hini manya tamni bagi hinki Tripura sani soi besara matoi manmani bagai matoi se hapang tuisina hinkeba boni soi besani bagai no hamkrai ni bagai samung tango piaba hani soi besara hinki bebak manthai sok thai rogono basi jagai tongo manthoya cha thai nung thai tong thai aborong no bebak no sek jagai na jagai mangna tongo tabukki soi besarong ni hukmu mukumu rong no sudano sakamor soknani bagai rachichar bubak grabai tuiduli phaija nuyong mani ker mutai kaile mani jaga obo ahino smart city ni bumungai smart boro rok tong thaisa thaini bagai a ker puja ker ma jaga o tang jagai tongsiwo teiba bisaki nuk jagai tongo Tripura sani laibama hukmu mukumu rong no romui narangnani bagai khumulungo tring bc 1434 bisino rogai khlaijak mani mangpli kasawai phaikha chini Tripura sani thungmung hukmu mukumu bobte hai khlai thunglai chalai tonglai tabungni young generation chalai rong no munugai phurungnani kaisa chaitomung jeng nukha TTADC ni hapangni chaitomung ni bisingte baithang no sawi knarkha Sohal the Burma ring tenor sawi ini traditional game narkha to honorable the honorable MC ini honorable CM sompai jaga sini atu kilo bus kang nongoi man khana on jaga sini traditional game borok suna thangi tongo jeng saimano football, volleyball, hockey, basketball, joto cerok saimon biaba borok o togla tanglai mar borok sia aban bai sen tini boba grani naikol phangbai bini chaitu mumbai je honorable CM tidul mumbai je momai kesa event narkha je event o chini traditional games me tongnai a jago chin chera nungui man ka yang nahar manungro gobang ma chini oro holog marungtung han sodale bar gobang ma event nar jak tini o chera rok chini atukri rok bor chini traditional games thungna thangi tongo chini atukri rok bor tini togla talai mani thungnai nin bung tamaku Burini team 10-10-20 Burini team 10-10-20 na rog nalai khaidi ba সময় তো tam nai dong tabo jagawa tai gol kaisa rok togla fight kemana